Andikuxeleli mna. Ndishesha bhesi noba phaa uzoziphumela la ebhutweni yam. Yabo lo mgcamo. Umhlophe and healthy. Ngikapeni shaw 69 la. Uthini wena? Uvukana okungekanye bhoza yami. Hayi. Uthini wena? Ye madonna, uyayibona into endiyibonayo. Uyinhlahla kaloku le. Nhlanhla leyo. Umkhonzi uJesu. Molweni bobhuti. Le wena sayo. Indlela ekubulisa ngayo la ikasi lam le. Andazi kanti wena ubona kanjani mntana? Ibhosi hambe ngathi uyadelela mna umshado lo. Yaphi vele le bhova le? Phethe zikhala kamnandi. Mzana ungumshado. Ye wena sa. Ewe. Uyandazi mna, uyazazi uba uthetha nabani. Sibhale kabi. Uzi. Sa. Themba, Eh boy. mfethu. Uthini mfethu uba kwexesha ndizapha mfethu ndidibana namajita amathathu mfethu. Omnye umjita wakhona mfethu unempumlo etsolo mfethu unqwazi unqwazi nje ibotywe ipetulile kanje mfethu. Bandithathela iiways zam mfethu. Umletsolo. Ewe mfethu uhamba namajita amabini. Omnye mnyama mfethu umjita wakhona. Hey, ndiyawazi la majita. Ndiyawazi. Isenowenzeka uba zezintwana zikaCebo. Hayi kuxoxa inempumlo etsolo. Ewe mfethu. Hayi ndiyawazi. Okay ntwana yam jonga mani. Ndifuna uzama ngewe ebukhali mani. Ntwana ndifuna uziphindiselela kaloku soze ziveze zindenze kanje mna. Azindazi kakuhle ntwana mfethu ndiyacela mfethu wonzama ngento ebukhali la. Utsho into ebukhali. Mhlawumbe njengantoni efana nayo. Ndifuna mfethu isibhamu okanye umbese mfethu nje into nje ebukhali mfethu ndifuna uziphindiselela soze mna bandenze kanje. Soze soze. Hey, ndingakuzama wena mfethu ngoba hey ndiyayiva mani isitori sakho apha. Ndingakuzama xa nguyigana ndinayo. Andinayo mntwana yam, into endinayo apha. Umhlanyo. Danki danki bhoza yam danki danki. Ntwana ezi kufuna zikhokhe ntwana ezi. Good luck bro, good luck. Ntwana zifumaneka phi? Yabo kule ndawo bakubambe kuyo. Sure, bro. Kule ndawo ufike bekuyo bakubamba. Ikhona ozoyifumana pha. Idla ngokudlula pha iwes ngala maxesha anga sebehlukene. Bahamba one by one. Danko danko Grootman yam ndiyabulela. Correct. Hey, ngaba ndiyakunceda Brian. Qha hey swela amandla. Akhululeka. Lo mjidi uyozifaka. Hey, andiziliwa iimpezi zabantu. Kungaright man akuthi vele ne-old age ingicela. Hayi siba sangichazela boy vele uhambe. Ngose ndizifumanele ne-iPhone. Sure sure. Hamba ntwana. Sala Ye ndifumene nje i-iPhone. Ndiyakunxelela. Yethe buda. Hayibo, andijoyini wena. Okwakhesari boy, akuyele khesari. Andifuni uxabana nawe, ndicela ngokwami ngoku mfethu. Ye wena ningobhoyi wena uyandazi mna. Ye mani ndithetha nawe buda, sapho ngokwami mfethu. Ungubani wena? Plan B mfana. Plan B leyo ufunde khona. Lala sana, Ndingumabhiza kayi-one. Ndikubulala sana, yabona mna ndingumabhiza kayi-one. Andenziwa njalo. Yho, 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 yho. Uplan B uyakwazi ukufa? Yho. Yo, fana undijonga mna ndiyithuma kayi-one mna. Ndithuma kayi-one. Iphi ifoni yam? Ifoni yam iphi wena? Ye baba iphi ifoni yam? Ibulala bantwana ifoni yam ndiyithatha phi iPhone yonke. Ye baba iphi ifoni yam? Khesari.